Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nkauj muam yawm yij phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no peb cov niam tub peb yuav tuaj mus ev dib puag saum lub pob tsuas dawb dawb puag saum no nawb. Yog sawv ntxov tsees zoo nkaus li yuav los nag thiab. Cov me nyuam no mas muaj siab tuaj mus ev dib kawg nkaus li nawb. Ces nws coj coj rau peb mus seb pliag peb yuav de dib li cas rau nej tau saib os. Thaj ma xaj zoo nkauj kawg nkaus. Tsuas thoo qab tsuas thoo, cuag teb xwb a. Tej liaj no los twb muab laij tag li no twb muaj muaj dej lawm. Tsis ntev twb yuav cog liaj thiab ib tsoom phooj ywg yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws, tam sim no tuaj txog ntua ntawm peb cov teb lawm na. Ntawm lub qab tsuas dawb pas tas kuv hais nej lub no na, tuaj txog ntua taw tsua qab tsuas dawb no lawm. Peb cov teb ces ua kiag ntawm taw tsua no na. Ces kuv coj nej mus saib peb cov dib nyob pem nruab nrab pem no, dib pob kws thiab nyob pem nruab nrab pem no na. Ces kuv coj nej caum caum mus saib peb xawb dib seb dib ho txi li cas li cas rau peb ho tau saib na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog dib mas, sov nej cov dib dawb cas. Leej no lub ntag yog. Cov ko lwm hnub tuaj sau noob na. Dib mas qhov pib txi xwb ntag dawb vog li no xwb thiab na. Ib tsoom phooj ywg na, yog nej leej twg xav toob kas noj dib ces tuaj nrog kuv ev tau na. Ib ob hnub no kuv mam coj nej tuaj ev na. Hnub no tuaj de dib na. Cov dib no tshav kub kawg, zoo nkaus loj tsis tshua zoo. Peb twb de peb lwm rau lwm no. Cov dib no tsis tshua zoo tab sis mas kuj txi laib noj thiab os. Lub no koj ne phauj, dai cov caw caw mus koj rau me nyuam yaus noj. Tej lub caw caw no de xaiv tiag. Mas thiaj tsis txaj ib lub pem koj pob tw pem koj thiab. Ab npeeg, pog neb cov no tseem tshuav sav ab npeeg. Lam xawb mas rov qab xawb ib lwm mas cov niag pais puag yos zaj no puag pem tej pem. Tshav kub, tshav txhob kub mas. Ntawd thiab no pab ob peb lub ntawm koj ne. Koj tsis pom dib ntag. Ntawd, ob lub no thiab pem tej koj peb lub pem koj ne. Nkauj heev li tsoom phooj ywg na. Dib toj siab qab tiag tiag. Ces yog thiab cas tsis los nag li, tshav ntuj tshav ntuj tau peb hnub no, tshav ntuj heev dhau li os, tshav mas kib nkuav. Laiv kom laiv lub qe, ib tug tau koj tsis pom na. Ntawd. Txhob tsuj cov quav nas, txhob nphav cov quav nas thiab tsis caw. Nphav ces cov quav nas caw caw tsis ua nkauj. Tsoom phooj ywg na, saib na yog Dib mas tab tom ntog lub vog tej no xwb tej no ne. No thiab tseem ua paj daj vwj vog xwb. Paj daj vog xwb, peb tseem yuav xawb no puag pem na. Xawb no pem mas ntshe ev puas tas thiab na. Tus ntxhais tseem xawb xawb ib co tom no thiab. Ntsia seb nkawd dej laib li cas na, peb ev mas ev tiag tiag hnub no. Tus niam tsev thiab kuv tus ntxhais tab tom xawb. Ob tug ntxhais thiab niam tsev tab tom xawb qhov no na. Ces kuv yuav tev lub kheej kheej no no na, lub kheej kheej me aiv ntxim qab dawb no ntxim qab kuv yuav tev no no na tsoom phooj ywg na. Ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, me kab noog quaj zom zaws xwb, qab tswv sev, qab kuv niam, qab tsaus ntuj quaj zom zaws xwb, kho siab heev li na. Tsis tas li ntawd tseem muaj ib tug noog puj daum toj siab quaj pem no tuaj thiab. Rau pem no tuaj kho siab heev li. Tsis ntev xwb, zoo li ib ntsais muag xwb tej dib tej no tam sim tau txi tam sim tau tuaj ev lawm na yom. Lub sij hawm uas tuaj thaij tso ib daim video ua ntej tso no yom, peb tseem tuaj them tuaj cog tuaj luaj xwb, cas li nkawd tsis ntev xwb dib tam sim luaj no tag lawm. Tej no tej pob kws hlav ntsuab xwb xiab, twb yuav ev me nyuam thiab, pob kws twb yuav txhawv twb yuav ev me nyuam txuas liab thiab. Lub xya hli yim hli ces peb tuaj ev noob dib na, tam sim no npog ib co noob dib zoo nkauj. Lub xya hli yim hli peb mam tuaj ev cov noob dib no coj mus ua noob cia thiab coj mus tau noj mas qab tshaj plaws na, qaub qab zib tshaj plaws na. Tej lub nplooj npog npog daj li no ces tseg ua noob na, yeej tseg sib qha sib qha no puag pem ub li lawm na. Qhov dej lawv ntau kawg lawm thiab, nws qhov dej txhawb tib pliag xwb zoo nkaus lawv ntau kawg li lawm thiab na. Ces nej mus saib. Saib ib pawg no na. Zoo nkauj tshaj plaws na, tab tom zoo zoo tuav dib qaub noj ntag na. Thiaj zoo coj mus ntsw laj noj kawg kiag li. Tej me zaub paj los txhawv daj pwb paug, tej me paj dib los daj pwb paug xwb, kho siab tshaj plaws. Peb lub neej nyob toj siab, cov laus ib txwm noj ib txwm ua ib txwm qhia peb ua noj ua haus ib txheej rau ib txheej, yeej tsis tso pov tseg los rau niaj hnub nim no. Txawm cov laus cov niam cov txiv ib txhia ncaim tag lawm los yeej tseem khaws cov laus tej qhov pheej, tej nyuag kev ua noj ua haus cia twj ywm rau nruab siab tsis pub ploj li na. Ib lub no thiab yuav tseg ua noob thiab no. Lub xya hli yim hli ces tuaj, tuaj rau ev noob dib thiab, ev dib mus noj na. Dib ces yeej thaij no tsis tshua pom, tab sis yus ntsia dua ib tas pauj ces yeej pom ntog dawb vog li na, thiab tseem me heev li na. Qhov pib txi ces tseem me heev li. Ob tug niam ntxhais no mus xawb dib los laib kawg no thiab na. Hlob Paj Lis, txav kuv saib paj tsib lub kawm saib. Ub, ib nyuam kawm koj ev puas tau Paj Ci? Dib zoo nkauj kawg nkaus. Zoo nkauj tiag tiag yom. Ib pliag ev, pais ev ntog ev ntog txhob quaj lawm, peb tsis tos li lawm. Tus niam ntxhais no ev tau ib nyuam kawm los txog no lawm, kom nkawd rov qab mus de ntxiv no na. Nyob puag tom qhov daj vog tom no na, nkawd mus xawb tom no ntxiv. Rau qhov twb xawb tsis tau thoob teb, nws qhov xawb me ntsis me ntsis xwb ces twb ev tsis tau lawm, nkawd rov qab mus xawb ntxiv. Ib tsoom phooj ywg na, peb xawb xawb dib zoo li xawb lawm ib qho lawm thiab ces peb pem nog seb puas tau txaus ev tso. Yog txaus ev lawm no ces ua li no xwb, tsis tau txaus ev no ces peb yuav xawb ntxiv dua na, ces kuv coj nej pem saib peb pawg dib peb de seb li cas na. Ub, ib pawg no li. Tus niam tsev tab tom nqa los txhab ntxiv hauv no thiab. Ub, lawv ib pawg loj kawg kiag qhov no na. Ib pawg xwb los ob pawg no yog? Ib pawg nram hav thiab los yog? Muaj neeg tuaj teem kom lawv tuaj de, kom peb tuaj de no ces tuaj de cov me aiv no mus muag xwb, cov loj lawv tsis yuav no ces de cov me pem muag na. Ho cov loj li no kuj tseg ntau kawg nkaus li thiab, cov loj lub ntawm no tseg ua noob thiab tseg noj tseg ntau kawg nkaus li thiab. Ib tug nyuam ntxhais tseem ev ib nta kawm los txhab ntxiv qhov ko thiab na. Ces nej de, kuv coj nej saib pawg no tas, tshuav ib pawg nram hav ces peb pem saib pawg nram hav seb ho de lawv npaum li cas. Ub, pawg nram hav no los kuj lawv ib pawg nco lug rau qhov no thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Ho pawg me zog tom no yog kuv tij laug tus ntxhais na, tij laug Teem tus ntxhais Paj Ci, nws kuj tuaj nrog peb ev thiab. Nws ev tau ib nyuam kawm qhov no rov qab mus xawb thiab tsis tau los. Ces pawg loj zog nram no ces peb cov me nyuam ces peb yuav ev mus na, muab no rau hauv hnab peb ev mus seb laib li cas na. Tam sim no ob tug ntxhais kuj xawb xawb los puag tom no los, nrog nraim sab tas tas. Ces los seb laib npaum li cas na. Lawv kuj los txog qhov no lawm na. Ub, yog ev tsis tas ces npaj no seb yuav ua cas lawm. Tam sim no peb muab no seb puas txaus ev na. Ev na, ces no ces ev kom txaus na, leej twg ev tsis tau ib lub pov tseg no xwb ces lwj tas na, ev de laib ces ev kom tas na. Sib pab ev kom tas ces seb ev tau li cas na. Ces ntawd na, ces poj niam me nyuam no seb lawv ib leeg ib nra npaum li cas ces seb mam li mus tsev na. Ub, tshav ntuj kawg kiag pom tus duab txhom ntxoov ntxoo nyob li no. Kuv yuav muab lub loj loj nti li me. Kuv yuav muab lub loj loj no coj los tev rau peb noj na, seb qab li cas na. Xav mas kub tiag tiag, ob lub no tseem zoo nkaus li lub ob hlis ntuj xwb. Tau peb hnub mas tshav kub tiag tiag li lawm. Yog, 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 yog. Tseem muaj poob kiag. Lam av tas pov tseg xwb mas phab nplai tshiab ntawd. Ub, los koj daim cov paj ntau kawg yog. Qab tas. Zoo thiab cov qab zib tsawv thiab. Qab tas lawm no. Koj tsis de cov paj nkaus, koj tsis tau de zaub ntsuab los? Muab tso, txhob tso, tso rau ntawm cov nplooj dib ko. Ntim dib tau mas ib hlais. Ub, tshav kub rau li os. Muaj zog kawg li tseem ev tau. Ces ev tsis tau no ces peb thau tso pov tseg. Ib leeg lawv ib nra puv ces tsam ib pliag. Hlob Teem tus ntxhais no txiaj thiab nquag tas tas, ev mus phia rau sawv daws na. Maj mam ua ntej, phab me mam los caum nej na. Maj mam lawm, mus tsis tau ces mus so mus so na.